لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فأما النميمة والغيبة والكذب وسب الوالدين فحرام بالاتفاق، لما روي أنه كان بين خالد بن الوليد وسعد كلام، فذكر رجل خالدا عند سعد، فقال سعد: مه، إنما بيننا لم يبلغ ديننا، يعني أن يأثم بعضنا في بعض، فلم يسمع السوء، فكيف يجوز له أن يقوله؟ Maka adapun bermula namimah, adu domba dan mengumpat dan berdusta dan mencaci dua ibu bapak, itu maka niscaya dianya tiap-tiap itu haram dengan ittifaq para ulama. Karena barang yang diriwayatkan akannya barang, bahwasanya hal wa syan adalah di antara Khalid bin Walid dan Sa'ad itu kalam. Maka menyebut oleh seorang laki-laki akan Khalid di sisi Sa'ad. Maka berkatalah Sa'ad, "Mah, diam olehmu. Innama bainana, sesungguhnya barang di antara kita itu tidak sampai ianya barang akan agama kita." Yakni, bermaksud ianya Sa'ad, ay ya'sima ba'duna, akan bahwa berdosalah sebahagian kita pada sebahagian yang lain. Falam yasma'i su'a, maka tidak mendengar ia seseorang akan kejahatan. Fakaifa yajuzu lahu, maka bagaimana boleh baginya seseorang oleh bahwa berkatanya seseorang akan dianya kejahatan. Jadi, meunyoe jaweueb atau intisar dan tasyafi, membela diri, memulihkan perasaan hati dengan cara namimah dan cara mupat, cara dusta, kemudian mencaci dua ibu bapak, nyan hukum jih hareuem ittifaq para ulama. Karena na riwayat bahwa antara Khalid bin Walid dengan Sa'ad terjadi sebuah kalam. Maka menyebut oleh seorang laki-laki akan Khalid di sisi Sa'ad. Watée ureuëng nyan geupeugah teuntang Khalid bak Sa'ad, neujaweueb oleh Sa'ad, "Diam olehmu. Sesungguhnya barang di antara geutanyoe itu hana sampai ia akan agama geutanyoe." Nyang geumaksud lé Khalid bahwa sebahagian geutanyoe berdosa dengan sebab sebahagian yang lain. Ya. Maka watée ureuëng hana geudeungoe keujahatan, pakriban mungkin boleh bagi ureuëng nyan untuk geukatakan sesuatu yang jahat. Ya, nyan dalil bahwa menjawab cacian ureuëng laén dengan namimah, ghibah, sulit dan mencaci dua ibu bapak atau teunak dua ibu bapak, nyan hukum jih hareuem. Ittifaq para ulama nyan yang dijadikan sebagai dalil. Wa dalilu ala jawazi ma laisa bikizbin wala haramin kan nisbati ila zina wal fahsyi was sabbi ma rawat Aisyatu radhiyallahu anha. Dan bermula dalil di atas boleh barang yang tidak adanya barang itu sabit dengan dusta dan tidak ada ia barang itu sabit dengan haram. Teuh contoh, seperti membangsakan ureuëng laén kepada zina dan kepada perbuatan yang keji dan kepada mencaci, itu barang yang meriwayat oleh Aisyah radhiyallahu anha. Putra yang diriwayat oleh Aisyah, anna azwajan Nabi sallallahu alaihi wasallam arsalna ilaihi Fatimata. Faja'at faqalat, "Ya Rasulullah, arsalani ilaika azwajuka yas'alunakal adla fi ibnati Abi Quhafata." Wan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam naimun. Faqala, "Ya bunayya, "Atuhibbina ma uhibbu?" Qalat, "Na'am." Qala, "Fa ahibbi hadhihi." Faraja'at ilaihinna fa akhbarathunna bidzalik. Faqulna, "Ma aghnaita 'anna syai'an." Farsalna Zainaba binta Jahsyin. Qalat, "Wa hiya allati kanat tusamini fil hubbi." Faja'at faqalat, "Bintu Abi Bakrin wa bintu Abi Bakrin." Fama zalat tazkuruni wa ana sakitatun antadhiru ay ya'zina li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil jawab. Fa azana li, fasabbabtuha hatta jaffa lisani. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kalla, innaha ibnatu Abi Bakrin." Yakni, "Annaka la tuqawiminaha fil kalami qattun." Wa qauluhu sabbabtuha laisal muradu bihil fahsya, bal huwal jawabu an kalamiha bil haqq wa muqabalatiha bis sidqi. Bahwa sungguh segala istri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengutus oleh mereka itu para istri kepadanya Nabi akan Fatimah. Maka datang ianya Fatimah. Faqalat, maka berkata ianya Fatimah, "Ya Rasulullah, arsalani ilaika azwajuka." Mengutus akan daku kepada engkau oleh segala istri engkau. "Yas'alunakal adla fi ibnati Abi Quhafah." Yang meminta oleh mereka itu istri akan engkau akan keadilan pada putri Abi Quhafah. Jadi keudali jeuet jaweueb cacian ureuëng laén atau haba ureuëng laén deungon sesuatu nyang kon maksiat adalah hadis yang diriwayat oleh Aisyah. Para istri Nabi neuutus Sayyidah Fatimah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dalam satu peukara. Beudôh Fatimah neujak bak Rasulullah, neupeugah, "Ya Rasulullah, para istri droeneuh geuutus lôn, ya, kepada droen, ya Rasulullah, geuyue lakée lé ureuëng nyoe bak droen keuadilan menyangkut deungon putri Abi Quhafah." Maksud dengan ibnati Abi Quhafah, yaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ya. Neunisbah kepada nek nyan. Abi Quhafah nyan nek Aisyah. Jadi, lé ureuëng-ureuëng nyoe nyang laén geulakée keuadilan. Ya, menyangkut dengan, ya, Aisyah. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang sedang tidur. Nabi watée nyan teungoh na éh. Faqala, "Ya bunayyata," maka berkata ia Nabi, "Ya bunayyah, wahai putri kesayanganku, atuhibbina ma uhibbu, adakah kamu cintai akan barang yang aku cintai?" Neutanyong lé Nabi bak Fatimah. "Ya bunayyah, na galak gata kepada putra nyang lôn galak?" Qalat, neujaweueb ianya Fatimah, "Na'am, galak, ya Rasulullah." Qala, berkata ya Rasulullah, "Fa ahibbi hadhihi." Maka cintai olehmu, wahai Fatimah, akan perempuan ini. Ya, maksud dengan perempuan ini yaitu Aisyah. Faraja'at ilaihinna, maka kembali ianya Fatimah kepada mereka itu istri Nabi. Fa akhbarathunna, maka mengkhabarkan ia Fatimah akan mereka itu istri dengan demikian. Beudôh Fatimah woe keudeh peugah bak para pengutus. Lagée nyan kejadian. Faqulna, maka berkatalah mereka itu istri Nabi, "Ma aghnaita anna syai'an." Tidak terkayalah engkau daripada kami akan sesuatu. Hana manfaat meulimong pih teukirém droe Fatimah. Ya, kheun peurumoh Nabi nyang laén. Farsalna Zainaba binta Jahsyin, maka mengutus oleh mereka itu akan Zainab binti Jahas. Qalat, berkata ianya Aisyah, "Wa hiya allati kanat tusamini fil hubbi." Dan bermula dianya Zainab binti Jahsy, itu allati yang ada ianya allati, itu yang mengalahkan ia akan daku pada cinta. Ya, watée ka hana si, hana faedah geukirém Fatimah, maka geukirém treuk, ya, ureuëng nyang laén, yaitu Zainab binti Jahas. Neupeugah lé Aisyah, nyan Zainab nyan, nyan keuh nyan. Ya, saingan lôn teuntang cinta Rasulullah. Ya, nyan tabi nyang geupeutaloe lôn nyan. Nah, muphom kan? Hai kon muphom nyan. Nggih? Nggih? Ya, jadi kirém Fatimah bunoe hana manfaat. Pun lé ureuëng nyoe kirém Fatimah. Karena nyan aneuëk Nabi. Ya, teuh neujaweueb lé Nabi meunan bak Fatimah, beudôh Fatimah woe geuceurita. Keu ureuëng nyoe hana faedah teukirém droe. Ma aghnaita anna syai'an, hana faedah meubacut pih. Ya, gantoe droe. Geukirém treuk Zainab. Zainab nyan ureuëng nyang mengalahkan Aisyah dalam hal cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arti jih taloe Aisyah bacut, ya, ngon Zainab. Faja'at, maka datang ianya Zainab. Faqalat, maka berkata ianya Zainab, bintu Abi Bakrin, wa bintu Abi Bakrin. Ya, neukheun lé Zainab, aneuëk inong Abu Bakar. Aneuëk inong Abu Bakar, aneuëk inong Abu Bakar. Fama zalat tazkuruni. Maka senantiasa ianya Zainab itu yang menyebut ia akan daku. Wa ana sakitatun, dan bermula aku itu yang diam. Antadhiru, aku tunggu, ayya'zina li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil jawab. Aku tunggu akan bahwa memberi izin bagiku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada menjawab. Ya, jadi peue kheun neuulang-ulang sabe lé Zainab. Ya, bintu Abi Bakrin, bintu Abi Bakrin. Sabe-sabe nyan neukheun. Aisyah hana tahu sapeue, neuiem keudroe. Neupreh-preh idin bak Rasulullah teuntang peue jeuet jaweueb ngon han. Fa azina li. Nah, maka memberi izin ya Rasulullah bagiku. Fasababtuha hatta jaffa lisani. Maka aku caci akan ya Zainab sehingga keringlah lidahku. Ya, watée ka neuidin lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, meuneucaci tu, fasababtuha. Ulôn caci akan ya Zainab sehingga, ya, keringlah lidahku. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kalla, jangan sekali-kali. Innaha ibnatu Abi Bakrin." Sesungguhnya Aisyah itu anak perempuan Abi Bakar. Ya, makna jih peue? Neupeugah lé Nabi bak Zainab, bék sagai-sagai tajaweueb. Ya, nyan Aisyah nyan aneuëk inong Abu Bakar. Yakni annaka la tuqawiminaha fil kalam qattun. Sesungguhnya annaki, sesungguhnya engkau, wahai Zainab, itu tidak engkau imbangi atau tidak engkau balas akan dianya Aisyah di dalam kalam sekali-kali. Ya, bék sagai gata Zainab, ya, tapeue kheun tameutulak jaweueb, ya, tabalah haba Aisyah. Bék sagai-sagai. Ya, nyan ban neukheun oleh Nabi. Wa qauluhu sababtuha, laisal muradu bihil fahsyu. Laisal muradu bihil fahsya. Dan bermula katanya Aisyah, peue neukheun Aisyah, sababtuha, hatta jaffa lisani. Aku caci akannya Zainab sehingga keringlah lidahku. Itu bukanlah maksud dengannya kheun itu keji. Ya. Teupeugah lé Aisyah bunoe, ulôn caci Zainab nyan sampai tho lidah. Nyan caci nan, Kon maksud jih deungon bahasa-bahasa nyang keuji. Bal huwal jawabu an kalamiha bil haq. Akan tetapi, bermula dianya maksud itu menjawab daripada kalamnya Zainab dengan kebenaran dan membalasnya Zainab dengan kebenaran. Ya. Jadi, nyang neujaweueb lé Aisyah peue teuma? Neujaweueb deungon haba nyang beutôi, ya, neubalah pun deungon sesuatu nyang sesuai deungon wakée. Ya, kon neujaweueb deungon atra nyang batil dan kon neubalah deungon sesuatu nyang sulet. Bahasa jih kheun Aisyah, "Sabbabtuha, aku caci akan nyan Zainab." Ya, sampai tho lidah-lidah tu. Tapi nyang geumaksud inan kon bahasa keuji. Ya, dan kon deungon sesuatu nyang batil, nyang menimbulkan maksiat, dan kon deungon sesuatu nyang dusta. Ya. Nyan dalil jeuet menjawab, ya, haba ureuëng laén deungon sesuatu nyang bukan maksiat. Kiban? Nyan hana peugah inoe. Eh? Ya, keadilan nyang geulakée lé istri nyang laén, ya, bak Nabi, nyan hana geupeugah. Ya, nyan nyang geupeugah keu dali sagai bahwa nyan nyang syawahid geutanyoe keu dali jeuet jaweueb cacian ureuëng laén seulama tidak mengandung maksiat. Hai keadilan nyan meunyoe menyangkut ureuëng inong laén, meudoh kon hana adé Nabi. Ya. Geulakée keadilan. Putra keadilan nyan takalon kitab sejarah laén. Ka kan? Hai na cit persoalan Nabi ngon peurumoh. Antara peurumoh ngon peurumoh na cit. Na Nabi nyang hana, ya, peue kheun nyang hana neupeugah-peugah ba. Sibuleuen. Sehingga neupike lé Abu Bakar, Nabi kan teuliek peurumoh nyan. Sehingga Abu Bakar beungéh nyoe keu Aisyah. Meunyoe cinta, nyan hana mungken taweuek jih. Cinta nyan meuseu taweuek beusadok-sadok nyan hana mungken. Hub nyan kan mailul qalbi, condong até. Hana pat-pat sah jih nyan. Nyang maksud adil meunyoe antara istri kan adil bak kasam. Ya, adil bak kasam. Putra kasam, bak woe, bak watée woe, nyan disyaratkan beuadil. Adil nyang maksud inan, nyang keu adil bak bagi watée. Cinta, hub, nyan mailul qalbi, condong até. Hana pat tauko. Hana tatu'oh timang. Hana tatu'oh weuek beusadok-sadok. Nah, ni. Adapun meunyoe watée bunoe nyan tatu'oh nyan beusadok. Sehingga teupeugah wajéb, wajéb nafakah, nyan beureueh nyang wajéb. Nafakah beureueh, nafakah lahé, nafakah batén hana wajéb. Muphom kan? Bèk salah peugah itu nunggu. Nyang wajéb nafakah lahé, nafakah batén hana wajéb. Sabab nafakah batén nyan teugantung mel até. Teugantung seuhat ureueng. Mandum ka meudesya ureueng sakét. Kan? Ya. Bèk salah tapeugah nyoe. Wajéb nyan nafakah lahé, nafakah batén. Biasa ureueng kheun meunan. Nyang wajéb nafakah lahé, breueh. Ya, keu meusén, minyeuk makan, rumpun, nyan tagai wajéb. Ya. Jih bunoe peukara mé latèe. Nyoe ureueng sakét, ureueng hék, ureueng teungoh bermasalah, mel nyan hana. Meunyoe gobnyan jatah geuwoe keunoe dalam keuadaan nyang lagèe nyan, teuh hana nafakah batén, ka dosa gobnyan. Padahai nyan teuh hana makdur nyoe, mel latèe teuh. Kon sesuatu yang disanggupi oleh hamba. Ya. Ingat nyan na keuneuk khutubah nikah ni, bèk salah peugah. Sehingga meunyoe ureueng lheueh geumeunikah, gobnyan hana seuhat geuh lé, ka han jeuet pasah. Phon-phon seuhat batén, geududoe hana seuhat lé, han jeuet pasah. Kecuali phon kon. Nyan lagèe ubah lam tanda kiri. Nyang phon kon hana seuhat, kan? Ya, jeuet tulak. Ureueng agam jeuet tulak ureueng inong, ureueng inong jeuet tulak ureueng agam. Ka. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mustabbani ma qala. Fa'alal badi'i minhuma hatta ya'tadil mazlum." Ya'tadiyal mazlum. Bermula dua orang yang mencaci maki itu, empat yang rakam mubtada lom nyan. Bermula dua orang caci maki itu, bermula barang yang berkata oleh keduanya itu, maka di atas orang yang memulai daripada keduanya dua orang yang mencaci maki, sehingga melampauilah oleh orang yang terzalimi. Maqala nyan ta-i'rab mubtada lom. Bermula dua orang yang caci maki itu, bermula barang yang berkata oleh keduanya itu, maka di ateueh orang yang memulai daripada keduanya, sehingga melampauilah oleh orang yang terzalimi. Dua boh haba ureueng caci maki, nyan tanggong jaweueb jih di ateueh ureueng nyang memulai. Sehingga baru na tanggong jaweueb di ateueh ureueng nyang menjawab, yaitu si mazlum, apabila jih melampaui daripada perkataan si zalim. Meunyoe ureueng nyang teuzalimi, gobnyan hana geujaweueb, peue kheun hana meulampaui, nyan bandua boh haba nyan tanggong jaweueb ureueng nyang meumulai. Nyang meunan. Meunyoe ka leubeh ureueng nyang teuzalimi bak geujaweueb nyang leubeh, nyan ka alaihi, di ateueh si mazlum. Ya, si zalim watèe uroe akhirat, ata nyang leubeh nyan jicok pulang. Ya. Fa asbata lil mazlumi intisaran ila ay ya'tadiya. Maka neupeuseubut ianya Nabi bagi orang yang terzalimi akan pembelaan, akan membela diri, hingga bahwa melampaui ianya mazlum. Ya. Jadi, inan lam hadis nyan, haba si zalim, haba si mazlum, nyan tanggong jaweueb si zalim nyang meumulai bunoe phon. Ureueng nyang meumulai caci, nyan ureueng nyan tanggong jaweueb haba droe geuh dan haba ureueng nyang geucaci. Seulama ureueng nyang dicaci nyan tidak melebihi di dalam membela diri. Meunyoe ka berlebihan, Nyan ateueh si mazlum, di ateueh ureuëng nyang teucaci pun na tanggong jaweueb terhadap si zalim. Jadi lam hadis nyan neuisbat lé Nabi, neupeuseubut lé Nabi, bagi si mazlum boleh membela diri. Asai bék melampaui. Fahazal qadru huwalladzi abahahu haula. Maka bermula ini kadar, dianya kadar itu alladzi yang diperboleh akannya kadar oleh mereka itu. Mereka itu, kaum bunoe nyang geupeugah jeuet mukabalah kan? Ya, dubna kadar nyang geuperboleh lé ureuëng nyang membolehkannya. Nyang keuh kadar nyang seimbang antara cacian si zalim, antara cacian si mazlum dengan cacian si zalim. Ya, bék leubeh. Wa huwa rukhsatun fil idza, dan bermula dianya kadar itu rukhsah pada menyakiti. Jazaan ala izaihi sabiqi, karena balasan di ateueh menyakitinya seseorang yang terdahulu. Ya. Jadi iza yang dibolehkan, yaitu iza dalam menjawab cacian ureuëng yang pertama, ureuëng yang memulai. Tapi syarat jih beusadub. Bék leubeh. Wala tab'udu rukhsatu fi hadzal qadri, dan hana baitlah rukhsah pada ini kadar. Ya, dub kadar nyang geupeugah tanyoe likot yang dibolehkan oleh para ulama, ya, para ulama yang berpendapat boleh, nyan hana bait. Nyan dub nan kadar. Walakin al-afdalu tarkuhu, akan tetapi bermula yang afdal itu tinggalnya intisar, tinggalnya membela diri. Ya, nyang leubeh afdal ti bék tajaweueb, bék tabela droe teuh, bék tasyafi, tapeupuléh droe teuh. Maka, fa innahu yajurruhu ila ma wara'ahu. Karena sesungguhnya intisar, membela diri, itu menarik ia akannya seseorang kepada barang di belakangnya. Kepada barang di belakangnya intisar atau di balik. Ya, bermakna wara'a di balik nyang bijek. Nyang leubeh afdal yaitu bék tajaweueb. Pakon nyang leubeh afdal? Karena watée tajaweueb, nyan meuhue kepada sesuatu yang ada di baliknya. Ya? Ya, kepada sesuatu yang ada di balik daripada intisar. Putra, dosa tu. Até ka leubeh. Até ka leubeh, ka rhot lam maksiat, ka dosa tu. Nyan dosa nyan adalah udang di balik intisar. Ya, ka udang di balik batu. Wala yumkinuhul iktisaru ala qadril haq fihi. Dan hana mungkin akannya seseorang oleh mempadai di atas kadar hak padanya membela diri. Hana mungkin untuk tapeupah nyan oh kadar nyang hak teumeudah, nyan hana mungkin. Ya. Maka watée ka hana mungkin nyan geudam leubeh. Ya, watée ka leubeh ka rhot blah deh. Ka maksiat. Ya, maka nyang leubeh afdal diam. Wasukutu an aslil jawabi. Ya. La'allahu aisaru minasy syuru'i fil jawab wal wuqufi ala haddi syar'i fihi. Dan bermula diam jauh daripada asal jawab, itu mudah-mudahannya seseorang itu lebih mudah daripada masuk di dalam menjawab dan berhenti di atas batasan syarak padanya menjawab. Diam daripada asal jawab. Artinya apa? Tidak menjawab sama sekali. Diam jauh daripada asal jawab. Asal jawab teuh nyang dibolehkan bunoe. Nyoe tadiam daripada nyan pu hana jawab ju sama sekali. Nyan leubeh mudah bagi geutanyoe daripada tatamong di dalam menjawab dan berhenti di atas batas yang sudah ditentukan oleh syarak. Ya, puih that. Ya, bak tapeudong rhem inan, bak tapeupah garéh nyan, nyan puih that inan. Ya, nyoe noe nyang jeuet bak syarak. Tajaweueb teuk tanyoe taneuk piôh beuot noe nyan meusoe-soe jeuet. Ya. Meunyoe kon kureueng teuk ka brat leubeh. Ya. Jadi leubeh gét peue? Ya, nyang leubeh mudah peue? Diam. Walakin minan nasi man la yaqduru ala dhabti nafsihi fi fauratil ghadab. Walakin ya'udu sari'an. Dan akan tetapi sebahagian daripada manusia itu siman yang tidak sanggup nyaman di atas menguasai dirinya pada cepat marah. Na ya ureuëng gobnyan untuk cepat marahnya hase kendali droe geuh. Ya, pada mengendalikan diri, ha, dhabti menguasai jeuet, mengendalikan jeuet. Ya. Asai jeuet kan krum ju beungéh geuh. Untuk geukendali droe geuh inan, beubék bagah beungéh, nyan hase. Walakin ya'udu sari'an, akan tetapi kembali ia nyaman, hal keadaan man itu yang cepat. Beungéh geukrum, ya. Puléh pih bagah. Ya, untuk geukendali droe bék cepat beungéh, nyan hase. Beungéh nyan tajam. Maknanya puléh beungéh tajam cit. Ya, na sebahagian ureuëng lagée nyan. Wa minhum man yakuffa nafsahu fil ibtida. Dan sebagian daripada mereka itu manusia itu siman yang mencegah nyaman akan dirinya pada permulaan. Ya, walakin yahqidu ala dawami, dan akan tetapi dendam ia nyaman di atas berkekalan. Na ya ureuëng gobnyan bak permulaan nyan, bak mulai jaweueb nyan, kendalikan droe, geutheun droe hana geujak jaweueb. Tapi dendam sampai meuté geuh. Nah, jaweueb hana teupeu, ya, dendam di ateueh berkekalan. Ya, na nyang meunan ureuëng. Jadi na nyang bagah beungéh, bagah puléh. Na nyang bagah beungéh, treb puléh. Ngon nyan na nyang treb beungéh, treb puléh. Ya. Na nyang treb beungéh, bagah puléh. Macam-macam ureuëng. Ya. Dua kali dua. Ya. Ya. Kaji nyan ni. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.